Bon dia minis. Kel video li oji é pa un amigu di meu. E fla e ta vivi la Kabu Verdi. Tudu dia e ta manda-m mesaji di tamanhu di un jornal na konkista txeu. Mi go, pa N ka risponde-l di kel tamanhu ki ta ki e ta skrebe-m, N ta manda-l so kel mon, kel mon dedon pa riba si. Minis, oji e manda-m mesaji sedu palmanhan. E ta fla-m pamodi ki N ta risponde-l ku kel mon dedon pa riba, sabendu ki mesaji e di grasa tudu pagu. Pamodi ki N ka ta skrebe-l sima el e ta skrebe-m? Nha amigu, si N manda-u kel mon dedon pa riba, É pamodi kela mas baratu. Mesaji na Fransa é ka di grasa é ka tudu pagu. N ta splikau pamodi. Pamodi si N ba skrebe un mesaji di tamanhu di kel ku ta skreben, nha bataria di tilifoni ta seka. É mo ki N ta intxi bataria di tilifoni? É na iletrisidadi. Iletrisidadi na Fransa é pa paga, é ka tudu pagu. Si bo la Kabu Verdi, bu iletrisidadi é furtadu. Ali na Fransa ka ta furtadu, ali é pa paga. Ali uniku kuza ku ki alvês bu pode atxa di grasa é internet na algun kau asi pa bu bai pa bu konekta. Mas é ka tudu lugar. Mas bataria o ki seka é na iletrisidadi ki bu ta karega. É ka di grasa, é ka tudu pagu. N rispondeu sima N pode. Ha? Fransa tene krizi. Si N mandau kel dedon pa riba, é pamodi kel-la más baratu. Algen ka ta fronta algen. Ta fladu intenson ki konta. Inda dja N rispondeu, inda bu sta ta rasmunga. Ha? Ten otu ta perguntau mo ki bu sta. Bu ta mandal kel boneku ta ri. Ah, si bu ka kre papia ku mi, ka bu papia. Si bo odja-u purgunta-m mo ki N sta. Dja N manda-u boneka ta ri. É pamodi N sta dretu. Si no N ta manda-u boneka ta txora. Ha? Mininu, nhos ten ki sabe kuzê ki nhos kre tanbê. Tudu algen ten direitu di risponde sima e pode. Basta dja e risponde-u. Ha? Algen ka ta fronta algen. Nau, divagar na mundu.